inquiry yofufuza za Imfa imene inachitika pa 10 June imene inapitisa wachiwiri kwa mtsogoleri amene adali wa dziko lino a Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo lero lino bungweli lachitisa press briefing kufuna kufotokoza za nkhani imene itakhala ndipo tamvetsera mosatana ndi malamulo mmene malamulo akunenera. Ndiye ngati tanena chinthu adindo sakupanga tili ndi njira ina imene yopanga ma demonstrations. Tanena chinthu adindo apanga zikhala zomvetsa chisoni zodabwisa kuti tikanene kuti tiyeni mawa tipite tikapange mademo kuntchewu, tiyeni mawa tikapange mademo ku Ngakhalebe chifukwa chokuti sakukhazikitsa commission of inquiry. Pamene chikhalirecho commission of inquiry yatani yakhazikisidwa. Ndiye mwina nditha kumangoyankhula ndi I think ndikumakonda kulalika kwa siku ano ifaja chimenecho ndikumakomedwa kwambiri mundilonesa komedwa kwambiri sindili ndekha amanena kuti mlandu opanda mboni ndiovuta ndimafuna ndapase abitisided kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula kena kuti segule bwaloli kuti mutifunsa mafunso ndikuza kuti muli mafunso ochuluka kusided sitithawa mafunso abwere mafunso pano ti ayankha bungweli ndi la Malawi. Abitisided 30 seconds. Zikomo kwambiri. Sidedi ni bungwe lotumikira Malawi ndipo Namiwa unyamuka ukagwira nawo ntchito imeneyi zimene ife timafuna ndipo tayankhidwa sipakuyenera kuti tipangenso mademo koma chimene chikufunika ndichoti Malawi sidedi muyikhulupirire imene mayikhulupirira kale lonse. Sidedi sigwirira ntchito munthu umodzi ndi Malawi tonse. Tiyeni tikondane. Namiwa sakagwirira munthu umodzi ntchito akuyimirira ife Malawi ndipo sidedi imayimira Malawi ndipo ife tilinga kukhala nanu limodzi imene timakhalira sutusinthaso chilichonse ndipo ifenso sitinalandire kalikonse koma tikuyima ndinu Malawi nji mmene tinayambira poyambirira ndipo sititopa tikhala nanu limodzi. Amene afuna kukhala ndi sidedi akhale nafe limodzi ndipo aone kumapeto kumene kuti apite zinthuzi. Ife tili nanu limodzi ndithu Malawi awoti khulupirira atikhulupirire. Namiwa akupita kumene kukagwira ntchito mene tinapemphera ndipo zinthuzo zatheka palibenso zoti tingakayende pansewu pamene atiyankha zimene timafuna. Zikomo kwambiri. Kuyankhula kumeneko kwa abitisided kuyankhula mawu opanda chigamba. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Abitisided ndi ayankhula zambiri. Chimene tinganene ngataside tikuthokozabe kuti a president athu Chakwera finally achimva kuti akhazikise ndipo akuzindikira ubwino okhazikisa commission of inquiry. Ife tizakhalabe asided mpaka nakalekale tilomwe aja tili yomwe tili tizakhalabe chomwe tili. Namiwa kupezeka mu commission of inquiry does not mean kuti iwo is above everything. Sided will always be there. The community will always be there to watch, to safe and defend watchdog. Tinamva sopena pake akunena kuti kunapemphedwa kuti ngatikotheka commission of inquiry izikhala live. We are the watchdogs. We will not sit quietly because we nafeso ndife nzika zimene tikufuna tiziwe chimene chikutani chikuchitika. Ndiye pakali pano pa sided ife imatenga zopempha za Malawi ife timakhala choyankhuliramo. Sikunena kuti fate abwana Namiwa apita kukakhala mu commission of inquiry. That means sikungabwere ma claims ena kapena zodandaula za anthu ena zibwere mmene zimabwera nthawi zonse. Abwana Namiwa azizilandira tonsefe sidedi tizazilandira ndipo tizaziyendesa ndipo mayankho ake azipezeka mu nthawi yoyenera. Zikomo. Zimene akukamba makomuniza awiri wanjonera kuti sidedi ilipo amene sidedi amayikonda aziyikondabe amene amadana nayo pakhala zifukwa zabwino zoti azidana nafe koma ife timayima pa chilungamo koyambirira mabwana athu ndi Malawi amene akutimvera madera osiyanasiyana amene akuvutika panopa akudya chiteze. Malawi panopa amene akuvutika mafuta ma filling station ndiye tinene pano kuti anena kuti sidedi is there. Namiwa ngati atanganidwa ndi commission of inquiry ndiye kuti abitizainam Stiveria they will be here. Andikayafuna chakomera kuti alengeze mademo ena amafuta alengeza. You see, ineyo sindile pamwamba pa sidedi. Sidedi ndi anu Malawi. Malawi amene that means well they understand zimene tikuyankhula pano. Amene afuna kuti aziyankhula zawo aziyankhula but posterity is there to judge. Ubwino wake tili live pano. Zimene tikuyankhula pano muzisunge. Chifukwa anthu ena
amangokhulupirira kuyankhula if we strike a balance, timayankhula zimene tili ndi zimene zili pa ground and with focus zakusogolo komanso with tangible evidence. Chifukwa cha chimenecho mundilole ndisegule bwalole kuli zochitika zambiri on the weekend. I don't intend to hold you for long here. I know kula anthu ena ali zochitika, so mwachidule ndinene kuti tinabwera panopa kuzanena kuti ma demonstrations amene tinakonza kuntchewu lachiwiri kuti tikayambire kunsipe pamalo pamene agona BN komanso lachitatu kuyambira pa Lilongwe kumene kuti tikapereke petition kwa DC ku Lilongwe tawayimisa chifukwa chokuti chimene timafunacho tapasidwa. Timafuna commission of inquiry amalawi ali ndi mafunso pa ndege ija idagwa ku Chikangawa chimene kuda idapha a vice president Dr. Saulos Chilima komanso mayi wakale wa fuko lino Dr. Shaniru Dr. Patricia Shaniru Dzimbiri ndi amalawi ena 7. Aliyense anali mafunso anaonjezereka fa cha report la ku Germany lidabwera lija lidabweresanso mafunso ndiye amalawi ankanena kuti tiziwe choona achakwera mkhazikise commission of inquiry ndi achakwera acha amva commission of inquiry ilipo. Ndiye tikunena kuti mademo palibe ife kuti apitirize, koma pakabwera nkhani ina mwachisanzo ngati nkhani ya mafuta kaya nkhani yokuti kumeke atenga kampani yosakhulupirika ya Smartmatic, akabwera nkhani imene amalawi mukafuna kuti pange matemo tipanganso matemo ena anyo. Ife timayankhulira amalawi inuyo kupita kwathu kukakhala mu commission of inquiry sikusintha kale konse kachidwe kate kwa zinthu kuwazuzula chakwera tazuzula kuti ndi munthu olephera alephera panopa kuthanda ndi vuto la mafuta chaka chino cha folo misewe aliyense panopa akuona. So sidedi sikusintha kandi sidedi ndi yomweyo, koma chimene sikusintha pano yena kuti mu commission imeneja mukhale munthu oti muzimutuma ndiye Namiwa amene ali pano. Chifukwa cha chimene ndinona kuti tikupita kokagwira ntchito imeneji. Zikomo kwambiri. The floor is open. Mufunse mafunso amene mukafunire. The challenge ikhala nthawi koma ife sitimaopa mafunso. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina ndingoyambira nani pompano. Ine ndi Kasimu awo bingu monga ndinanenera kuchoka ku zodi yake. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndiloti anthu ena akunena kuti mene lili composition ya amene ali mu commission imeneyi ena alibe nayo chikhulupiriro chifukwa matsamba mchezo mwakunena kuti muli ena akuoneka kuti ndi akuchipani kwenikweni ngati ku MCP kuti ndi madahads akumeneku ngakhale kuti mwina umboniwo ali nawo ndiwo pakambidwapo nkhani yokhudza inu kupezeka mmenemu. Ndikufuna ndimve maganizo anu inu personal ngati Anamiwa mukayiyang'ana anthu amene ali mmenemu, anthu 19 amene ali mmenemu, ndi inu okhutira kuti ndi anthu amene mukuwakhulupirira kuti mukachita ntchito imene amalawi angayiyembekezere kubwera zotsatira zake nokhaso ndikudzaziguguda pa mtima kuti ndi zoona zake zimene tapeza. Choyamba ni funso loyamba ndi limeneyo. Lachiwiri ndiloti inuyo munatsutsa ngati sidedi munatsutsa zotsatira zoyambirira za akatswiri ofufuza ku Germany aja kuti sizimapereka true reflection ya mmene zinthu zinalili. Zotsatira anu zimene za commission yanu tsopano anthu azazikhulupirire motani? Zikomo. Anthu akudandaula kuti mbenyamuli anthu anyo amalawi Congress Party ndiye akunena kuti in their wisdom kuti nawo zinofuna kuti musapite. Ndiye chinthu chimodzi chimene mbawanga kusidedi nchonena kuti timapereka bwalole tizimva maganizo anthu. So democracy ndiye imeneyo yona chikachitika anthu amapereka maganizo awo, koma ndikuganiza kuti achakwera ndi anyamata awo akumva chifukwa chonena kuti nkhani ili pano ndi akukayikirana pamuzi pano pachitika ngozi ndiye tikukayikira auje ndiye tifuna sono tibwerese nsing'anga. You see, ndiye munthu kamayamba kuzembazemba anthu amayamba kudabwa. Ndiye kuthana kukayikira nako commission of inquiry ndi imene yakhazikisidwa. So nkhani ya composition ndionera kuti mpaka na panopa anthu ena ndionera ali mmene mjasindi kuwaziwa ndinene pano moopa Mulungu. Komano tikudalira anthu osiyanasiyana apange ma analysis. Akapanga ma analysis atipase ubwino wake ineyo I'll be inside. You get the point. Fana kuti munthu amene mukayankhule naye ndiye Namiwayo fama tena usimukuwaziwa koma Namiwa mukuziwa zimene amapanga. Amuye aliyense akuziwa zimene amapanga. Kaya ndi mapanga bwino kaya ndi malephera anthu akudziwa.
you see. So nkhani yona kuti kodi mukapita kumene kuchako zosatira zake zikakhala zonati anthu akazivomereza, ndifa yake choyambirira ngati mwaona akubanja zulo anena kuti choyambirira njoti kafukufuku amene uja akhale live, mawiresi makanema atani apange beam live. President tinayo kale mlandu wa chisankho 2019-2020 unali live. Kunali mlandu okhuzana za maukwati pakati pa amuna ndi azimayi, amuna okaoka kapena azimayi okaoka, unali live. Lerolo choyambirira demand yoyamba ndimene yaperekedwa. Koma ine ndikufuna maganizo anthu no mundipase zimene ndinyamule ndipite nazo kumeneko, ndeno muzaona ino kuti kodi zinthu ndinamutuma munthu uja zatheka kapena sizikutheka. Koma ndifuna ndikupange ni challenge kunena kuti my conscience is clear, nabadwa ndi conscience ya moyo pamene ndili pano. Andikale ndinawerenga quotation ina yake, to act against conscience is unclear and unholy, and I stand by that mpaka na lero. So ndifuna kunena kuti lero all factors being equal, kaya anthu ena 18 mulibe nawo chikhulupiriro 18 yenawo, koma Namiwa mwakhulupirire. Namiwa akapanga zimene amapanga, zimene mmayembekezera ndi zimene simukuziyembekezera. Ndifake tabwera panopa. Nkhani yona kuti inu asidedi munasusa za preliminary report. Gentlemen, let's be serious. Nkhani ya ngozi ya ndege kungoyambira mafuta anali makati usanena kuti ndege inagwa chifukwa chani. Ife tuli ndokondwa kwambiri. Ife tena kuti tikupita chifukwa izi ndanenaso mu statement kuti zimene ndikunyamula ine tikuyambira pa preliminary report licha. Kunena kuti gentlemen, this was a raw deal. Ndiye ndifakele kuti kutokoza Chakwera kuti amva kulira kwa Malawi andi chiyembekezo chona kuti anthu 19 aja kuphatikiza Namiwa kuyankhula pano akapereka mayankho kwa Malawi aja. Ndiye ulendo utiyamba tikuyamba mawa. So amati time is the best judge. Kulibe oweruza milandu wabwino ngati nthawi. Chifukwa chani anthu amatha kupanga connive. Mukuziwa ni mlandu wa Ambuye Yesu. Anthu anamvana kunena kuti tiye tituluse chigawenga tipachike uyu mwana wa Mulungu. Koma nthawi inawazuzula. So ine pano pasinifuna kuyankhula zambiri. Ndaninakale kuti pamene andika mu komitimu ndiye kuti oyankhula akhalapo. Koma ntchito yanga ndonda kuti Amalawi mayankho amene ali nawo, mafunso amene ali nawo, mayankho akapezeke kuchokera mu commission imene. Ndimene ndavomerera ine pano kuti ndikupita kumeneko and count on me. Ndinene muchiwa kuti mundikhulupirire ine panopa. Sindimakonda kuyankhula zoti anthu azindiona kuti ndimatamika kwana kuyankhula kapena kutani. Ine ndimayankhula zimene tikuziwa kuti zimenezo zitheka and ndikuthekera. Amene anandika mu komitiwo amadziwa chifukwa ndiyikiramo. Koma ngati amandiganizira kuti amandika chifukwa cholakwika, Amalawi ndinumbira mteza pereke chigamulo. Kutero zonse zikuyankhulidwazo pakutha zonse, the final say Amalawi ndi amene azapereka, they are the best judges. Ndimangofuna ndimvetsetse pomwe nafotokoza kuti panali anthu ena omwe amakuletsani kuti musakakhale nawo mu komiti imeneyi. Zomwe zikutanthauza kuti mwina nali ndi mantha kuti ngati mukhale mu komiti imeneyi ndikuti musiya kumenyera ufulu wa Malawi wangati kuti mwina mabungwe ena mwakhala kuchitira akasankhidwa kuti maudindo akuluakulu ngati amenewa. Nawo ndimangofuna kumvetsetsa kuti mukhazikitsa njira zotani kuti pofuna kaonetsa kuti commission of inquiry imene ikhala yosiyana ndi ma commission of inquiry amene akhala kuchitikapo, chifukwa takhala tikuona kuti pakhala pakuchitika ma commission of inquiry osiyana-siyana. So mwina mukuonetsa motani kuti commission of inquiry imene ichitike panoyi ndithu ikakhale ndithu yopambana kuposa ma commission of inquiry onse amene akhala kuchitika mbuyomo. Komanso ndinali ndi funso kuti mwina ichi ndi chiyambi chosankhidwa ndithu mwina maudindo akuluakulu chiyambeni mwina bungwe limene la SIDED kukhazikitsa bungwe limeneli komanso kulitsogolera bungwe limeneli. Mwina mutati mwasankhidwa mwina maudindo ena akuluakulu ngati unduna mwina ndi madindo enanso akuluakulu posa pamenepo mutha kulandira ngati mmene mwalandira mpoli mwafotokoza kale kuti cholinga chanu chofuna kumenyera Malawi kubomako. Zikomo. Mawu opanga underline sindifuna ndikhale ngati kuti ndikupita kwinako. Mawu amene ndinapanga underline nthawi zonse tikabwera kumazayankhula tinkafuna credible and independent commission of inquiry. Funso loyamba liyananena pakuti anthu akupereka maganizo awo. Now ntchito the task yoyambirira imene ilipo ngati committee nchonena kuti tipange chani kuti Amalawi atikhulupirire. Fa pakutha pa zonse nkhani si process yayi. Nkhani ndona kuti product imene ichiruke kodi tikayikhulupirira anthu azayilandira.
so ndifake tinkasindika amalawi ambiri panopa akusindika zonsezi zikubwera ifeyo kuti kodi mafunso kuti is that composition credible, is that composition independent. Sizaine zoti ndiyankhule fanda ndinakale kuti bungwe la sidedi timangotenga zimene anthu ena sangatenge, mabungwe ena amene sangazipange ife ndimene timazisenza. Choncho ndisayankhule zambiri ndina kuti ndero ndabwera pano kwa challenge ya Malawi kuti we have just started the journey, you be the better judges. Sinabwera pano kuzipanga defend, sinabwera pano kuzazikomesa, sinabwera kuzapanga attack munthu, koma ndina kuti we have started the journey we have been calling for Amuika. So Amalawi mukhale alert, you be the better judges. Nkhani yachiwiri mwanena kuti mwina ichi nchiyambi cha maudindo, mukaona mmanja mwangamu ndi malima. This is 21st century. It's unfortunate kuti malima gwisa benchito kasu. Ineyo zanga mulungu amandipasa. And mulungu anandipasa nthawi I saved Malawi. Whether I saved better or not is neither here nor there. Koma I told myself and I convinced myself. Ndinanena kuti I don't like acting against my conscience. Ndinanena kuti I'm not eyeing for any public position. Ndibwerezi pamenepo. Ndilibe chidwi china chilichonse choti ndikhale pa public position. Kuteroko mpaka na pano kumuzi kwanthu uko kuli Khonjeni Mangunda constituency. Mangunda ka Khonjeni kana amati mafisi anaidula inati Cholo Central. Aimpia kwathu anali abeni pili ndi aidula constituency ija. Anthu ankanena kuti mene aidulamo uko kukhala Dr. Beni Pili inu Namiwa mukhale kuno. Ndinawuza kuti toto ine zandale ayi ndiyeno mene ndinasiya ntchito ku State House 2019 nachita resign, nachita kuthokoza wathokoza His Excellency the former president Professor Arthur Peter Mutharika kuti all good things must come to an end. I did my part. Whether I saved my mother Malawi well or not is neither here nor there. Position hii msane kuti position yaikulu ya kuma chimeti malilira on behalf of Malawi kuti afuna mayankho akanakhala kuti ndi position yoti anthu akagwira ntchito yoti akupeza magenzi ndikanauza kuti thank you so much your excellency Dr. Chakwera sir, because I did my part. Ndibwereze pano mukafunsa anthu amene achilungamo amene ndimayankhula nawo in confidence, they will tell you kuti akulu amene jamakana lero ndinena pano mafumu amabwera mu August amfumu Namiwa anabwera kwatu kunyumba tali limodzi kulilungu kuti they were telling me kuti ambuye taganizani bwino constituency ija. I told him in the face, in the presence of my wife kuti ineyo sangani munthu MP kumeneko timpanga support. I don't have intentions whatsoever. I don't have any ambitions of a public office. So iyi ndapita kuti zijatinka dandaula zija mwayiwapezeka because munthu ukakhala kuti player akungoponya mbwalo kochuma muzazofuna kuchita koma zikatina kocha mayeneka vale boot. So my going into this commission of inquiry not coach wa vala boot akupita kumeneko akasewere because I can't stand there ndikumapanga complain when actually the opportunity availed itself. This is an opportunity that has availed itself. I have to seize this opportunity to represent Malawians within that commission of inquiry. That is exactly what I'm doing. This is why I'm here. I'm calling for those people mubwerese mafuso tinyamula ndipita nawo kumene kucha. So ngani yona kuti Namiwa meze tamemba kusankhidwa ya forget. Ndiye kuti ngani ina yona kuti ati ndalandira ndalama. Amene ali ndi umboni abwere. Ino ndi mboni sidedi ikamaza nena zinthu imabweresa evidence. Sidedi simangobwera kungobwera bwino ndi amene muti ndalandira ndalama bweresani umboni. Komanso nafana ndikuwuzeni kuti akabwera wina tikangolumbira mawa. Kumanena kuti ayi tikambirane this outside that. Ndiye mpanga expose munthu amene ndinene pano kuti Namiwa alibe mtengo. Sidedi ndi Malawi. I'm not here for personal gains. Ine am a poor person. Ndinavomereza. I manage my life. Zakudya zimene maja ndi malima ndekha kudimba. I'm happy at that level. So lero kuti wina azibwera azipanga twist dala pazifukwa zake akwala kuira Malawi. I stand for the Malawians. Ndifanda kuti ulendo wangu yamba koma amene ali ndi evidence. Fale lero fanda kuzeni kama zwa kasimuziwa munthu wandale palibanga kupase ndalama usa kujambula. Ama yika matreses joni kuti ikafika nthawi ndikamayiko amene kuyankhula panomu bwezi pano atayamba kale kuponya zikuzungulira mu. So I'm challenging you ino amene mukumapanga zanu mukumayankhula, unfortunately mukumayankhula musali Malawi muno zomvesa chisoni kwambiri. Ife tili pa ground panopa malimo tili pangane support kumabweresa zinthu ndana kuti Namiwa is not here to compete with people. I'm not into popularity contest. So amene akupanga maclaim kunena kuti Namiwa malandira ndalama, bring forward evidence. Bring forward evidence. I'll be glad to receive that evidence. Komanso amene akukaniza kuti ati akanipanga corrupt
ati akhala nane pansi ndisintha maganizo kuti akuziwa ndine osauka I will expose you. So ngati munakonza ndi maplani kuti mubwerese ndalama, munthu wake si Namiwa. Namiwa sanalandire ndalama ndipo sazalandira ndalama, sizapanga kuti tipange twist. Ndipo ndikuuzeni chichi kunena kuti incident inachitika kuchikangawa ichi sidachitikepo Malawi muno. The closer we got was in 1983, kunafa nduna zitatu ndi MP mmodzi. Koma in this era tinaona the sitting vice president and the former first lady kuphatikizapo servicemen and women, kuphunzitsa pilot akuluakulu si ntchito yamacheza. You get a point. So Mr. Namiwa cannot benefit pa nkhani za magazi. Anamiwa ngosauka inde, koma anamiwa mavuto awo azatha ndi thandizo la Mulungu ndi ntchito imene amagwira ndi thukuta limene amakhesa, osati pamwamba ponena kuti tikagulise chilungamo. Amalawi afuna chilungamo pa nkhani imeneyi. Ndifa ndikusindika pano ndikubwerezaso kuti ndikupita kumene kwakuyimirirani andi maso anu ndi ine. Kaena mukwakhulupirira simukwakhulupirira, koma I'm here, I'm challenging you. Time is the best judge. Zikoma kwambiri. Ndikupita ndakuyankhani eti. Mafunso alipo ena. Musapite tu mafunso fusani nditu zimene mungafunezo. Zikoma kwambiri mwina chifukwa cha nthawi, ndinabwera ndi azinzanga koma chifukwa cha nthawi ndikupita kuti ndakuyimirira. Kapena alipo afuna kuti ndipase mpata. Chabwino, Stiveria 30 seconds. Tibwerezaso kunena kuti sidedi ndiyo mweyi inali kaleo imene ilipo pano ndipo izapitirira kutani kukhalapo. Ndinu otiyang'anira, ndinu otizuzwa, koma popeza tinapempha ntchito kuti tizikhala chonyamuliramo tipaseni. Zikavuta akakana kuti thandiza mmene mavuto utaperekera, tibweranso pompano ndikuzanena kuti pempho lija likuvuta kuyankhidwa, even though Namiwa ali kuti ku inquiry. We are promising that to Malawi and to ourselves. Sizikhuza finance ndine Malawi, zikhuza tosefe siko kuyankhulatu kwa mphamvu kumene kunena kuti even nditaganiza panopa kuti ndizipanga zanga ndikhala ndikuti ndachoka sidedi, koma sindikuchoka, ndilipo amene timanyasa tianyasabe, amene timasangalasa tikusangalasani poni, koma ifeyo timafuna chilungamo chiziyenda ngati masi. Kusidedi sitimaphetira, kusidedi sitimaopa. Aluta continua.